Укҫана еплерех тӗрӗс пухмалла е тӑкакламалла, кивҫен илес тесен ӑҫта каймалла? Кун пирки нумай ҫын пуҫ ватать. Ыйту хуравӗсене шыранӑ май ултавҫӑсен серепине лекесрен те сыхланмалла. Укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене тӗрӗс татса пама вӗрентсе Финанс министерстви ҫӗнӗ проект пуҫарать. Укҫа-тенкӗ тытӑмне тӑтӑшах ҫӗнӗлӗхсем кӗрсе пыраҫҫӗ, анчах чылайӑшӗ вӗсем пирки пӗлсех каймасть. Ҫак ҫитменлӗхе пӗтерес тесе Чӑваш Ен Финанс министерстви хастар ӗҫлет. Кӑҫалтан 5 пӗлӳ ҫуртӗнче шкул ачисене укҫа-тенкӗ ҫаврӑнӑшӗн йӗркине вӗрентме пуҫланӑ. Малашне ҫакнашкал хушма пӗлӗве ытти шкулсенче те илме пулӗ. Ятарлӑ кӗнекесемпе вӗрентӳ пособийӗсем туянма республика бюджетӗнчен 10 миллион тенкӗ ытла уйӑрӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫемье малалла аталантӑр тесе пирӗн ӳсекен поколени те, шкулта вӗренекен ачасем те ҫак вӗрентӗве, ҫак пӗлӗве вӑхӑтра илмелле. Ҫавӑнпа та тепӗр ку ҫулта республика бюджетӗнче те укҫа-тенкӗ уйӑрса хӑвартӑм кӗнекесем, учебниксем илме шкулсем валли. Ҫӗнӗ проекта пурнӑҫа кӗртме Финам инвестици компанийӗ пулӑшать. Унта тӑрӑшакансем ҫамрӑксене налук тытӑмӗ еплерех йӗркеленсе пынине уҫса парӗҫ. Кредит, депозит тата ытти анлӑ сарӑлнӑ ӑнлавсемпе паллаштарӗҫ. Банк карттисене ултавҫӑсенчен сыхлама вӗрентӗҫ. Илнӗ пӗлӗве вара тӗрлӗ олимпиадӑсемпе ӑс-тӑн ӑмӑртӑвӗсенче тӗрӗслеме май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Рифат Фаткуллин, Александр Петров.